tere , mina olen Peep Vain ja järgmise tunni vältel kutsusin mõtlema sellele , kuidas kindlamini ja väiksema vaevaga teha ära ning saavutada elus just seda , mida sina ise tegelikult tahad . luba , et ma räägin kõigepealt veidike enda minevikust . tänu sellele mõistad paremini , kuidas ma tänaste mõteteni jõudsin . viimased kolmteist aastat olen ma palju eesmärkide teema üle juurelnud aastal üheksakümmend , siis aasta peale sõjaväest naasmist sattusin ma tööle USA-sse firmasse nimega South Western . töö seisnes ukselt uksele raamatute müümises , kuid täna ma müügist ei räägi . selles firmas ning tolles keskkonnas töötamise üks suurimaid võlusid oli võimalus õppida eesmärke seadma ning neid ka saavutama . seda nii raskuste kui ka enda nõrkuste kiuste . võin liialdamata öelda , et nende kolme ja poole aasta vältel saadud kogemus oli raske ja samas kindlasti üks kasulikumaid minu elus . olen seal õpitule tänase edu eest palju võlgu . asi , mis mind tol perioodil siis kõige enam huvitas , oli enda isiklike müügieesmärkide saavutamine . edasi tuli töö müügimeeskonna juhina ühes Eesti juhtivas hulgifirmas , kus õnnestus Ameerikas õpitut suures osas edukalt rakendada tol ajal oli minu põhifookus seotud tööandja eesmärkide saavutamisega ning seda läbi selle , et iga meeskonna liige teadis täpselt , mida temalt oodati ning kuidas selleni jõuda . ja minu põhifookuses oli see ka teiste aitamine , oma kolleegide aitamine neile oluliste töö eesmärkide saavutamisel . peale müügidirektori tööd valisin oma tegeliku kutsumuse siis koolitamise kasuks kuna mu müügitaust oli tugev , siis tegelesin algaegadel erinevate firmade müügimeeskondade koolitamisega selleks , et nemad isiklikult ning loomulikult ka meeskonnana saavutaksid oma võimetele vastavaid tulemusi . peagi lisandus sellele ka juhtide koolitamine ja siis olid fookuses samuti eesmärgid ning parimal võimalikul moel siis aidata neil nende organisatsiooni ümber kujundada samal ajal hakkasin ka taas enda ümber meeskonda looma , sest üksi tegemine ei rahuldanud mind ning tõeliselt suuri ja väärtuslikke asju ei tehtagi kunagi üksi . viimastel aastatel olen siis nii koolitaja kui juhina palju tegelenud eesmärkide valiku nende seadmise ja saavutamise küsimustega ning see kulmineerus kahe tuhande kolmandal aastal ühe uue koolituse loomisega , mis sama temaatikaga väga põhjalikult tegeleb . ning ikkagi , miks ma kõigest sellest siin nii pikalt räägin ? peamiselt sellepärast , et sulle teada anda , et materjal , mida sa kuulad ning kuulama hakkad , on valminud kaua , nii nagu hea veingi . tahan sulle selle plaadi kaudu kätte anda vajalike tööriistu sinu unistuste ja mõtete teokstegemiseks . ja nagu ma alguses ütlesin , kindlamini kui seni ja ka väiksema vaevaga . ma ei tea , mida sina praegusel eluetapil kätte saada tahad või ära teha soovid võib-olla soovid sa uut kodu rajada , võib-olla kooli lõpetada , mis on jupp aega tagasi pooleli jäänud . võib-olla tahad füüsilist vormi või äkki oma rahalist seisu parandada . võib-olla tahad ihaldatud kohta tööle saada või oma tänases töökohas karjääri teha . võib-olla jääb sul tihti müügiplaanide täitmisest veidi puudu või isegi palju . võib-olla soovid endale elukaaslast leida või soovid oma tänast elukaaslast enda kõrvalt uuesti üles leida . võib-olla oled aga end teiste aitamise ja elukarussellis ära kaotanud ning, ning tahad hoopis iseennast üles leida . minevikus olin ma seega keskendunud rohkem müügi ja ärialaste eesmärkide saavutamise temaatikale . viimasel ajal olen lisaks sellele üha rohkem ja rohkem tähelepanu pannud ka enda ja teiste isiklike eesmärkide saavutamisele ning lisanud sellega asjale rohkem inimlikku mõõdet saavutamise tööriistad , millest täna räägin , on minus kristalliseerunud läbi rohke katsetamise , läbi eesmärkide temaatika uurimise , läbi tegutsemise , kindlasti ka läbi eksimise ning lihtsalt läbi tähelepanelikult elamise . usun , et osad tööriistadest on sulle tuttavad , osad isegi omased ja ma olen täiesti veendunud , et mõned on kindlasti sulle uudsed . usun ka seda , et kui sa neid tööriistu õiges kombinatsioonis pruugid , jõuad sa oma eesmärkideni palju kindlamini ning ka suurema naudinguga . käesolev materjal sai oma kuju , kui lõin Saavutama õppimise koolituse . esimene põhjus seda plaati teha oligi seotud sellel koolitusel juba käinutega . tahtsin nende jaoks luua midagi sellist , mis aitaks neil koolituse ideid meelde tuletada samas tahtsin teha ka midagi sellist , millest oleks kasu neile , kes koolitusele käinud ei olnud . ja usun , et see , mida praegu kuulad , ongi just selline materjal . nii et kui oleme koolitusele varem kohtunud , siis tere jälle . ja kui tänane kohtumine on meie mõlema jaoks esimene , siis lihtsalt tere . ja nüüd asja juurde . saavutamise tööriist on kümme . püüan iga neist paari lausega lahti rääkida , et seejärel igat üht koos sinuga eraldi vaadata . esimene tööriist on vastutus et saada elus kätte seda , mida sina tegelikult tahad ja jõuda oma eesmärkideni , on kõigepealt vaja võtta enda peale vastutus oma elu , oma edu ja kahjuks ka oma ebaedu eest . see tähendab igas asjas kõigepealt enda rolli ja mõju märkamist , mitte oma ebaedust teiste inimeste või asjaolude süüdistamist . teine tööriist on vaprus . lihtsamalt öeldes , kui tahad saavutada , siis sa pead hakkama vapramaks pead hakkama julgemaks . pead õppima liigset ärevust ning hirme kontrolli alla võtma , samas leppides sellega , et teel oluliste eesmärkide poolega , aga et paratamatult tihti ebakindlust . kolmas tööriist on motivatsioon . oma eesmärke saavutad väiksema vaevaga , sest just siis , kui oled aru saanud enda motivatsioonist ja näinud vaeva enda ümber sellise keskkonna loomisega , mis teeb saavutamise ja pürgimise sinu jaoks lihtsaks . neljas tööriist on eesmärk ja mõneti on see just keskseim vahend oma mõtete teoks tegemisel . eesmärk pole ju midagi muud kui tähtajaga ning konkretiseeritud unistus . ja kui sa harjud oma mõtteid eesmärgiks muutma , tõuseb su saavutusvõime kordades . viies tööriist on tegevusplaan . eesmärk , kui ta olemas on , tuleb teisendada tegevusteks , ohud tuleb läbi mõelda , tuleb luua üks või isegi mitu varuplaani ja unistused saavad tegelikult ju siiski teoks alles läbi tegutsemise ja targa tegutsemise tagab sulle plaan . kuues tööriist on pühendumus . kui sa õpid oma eesmärke omaks võtma ning muudad asjade täiega tegemise enda jaoks harjumuspäraseks , teed sellega enda jaoks määratult lihtsamaks oma tegelike tahtmiste realiseerimise . ja seitsmes tööriist on energia . oled ju märganud , et energilisemad inimesed saavutavad rohkem ma tahan sinu energiavarude nupu sulle kätte näidata ja väidan , et see , kui palju sa jõuad ning kui vähe sa väsid , on väga palju sinu enda teha . kaheksas tööriist on areng . kui tahad tulevikus senitehtuga võrreldes veelgi rohkem just enda jaoks väärtuslikke asju korda saata , siis pead muutuma innukaks õppijaks ning olulistes tegevustes enda vilumust suurendama . üheksas tööriist on töökus kahjuks pole sellest pääsu . kui tahad õppida mõistliku vaeva ning hea tundega saavutama , pead suurendama oma suutlikkust tööd teha ning kasvatama enesedistsipliini . ja kümnes ning viimane tööriist on koostöö . kui tahad kergema vaevaga ja emotsionaalselt meeldivamalt asju ära teha , pead suurendama oma avatust meeskonnatöö suhtes ning õppima teistega koostööd tegema . see tunnik , mille vältel sa mind kuulad , võib tulevikus sinu jaoks olla üks kolmest asjast . see võib olla tagasivaates ähmane mälestus ühest Pärnust Tallinnasse sõidust . see võib olla samas ka lahe innustus , mis sind korraks tegutsema pani . või see võib olla mingi olulise muutuse algus . muutuse algus , mis kõigepealt toimus sinu sees ning mis siis hiljem avaldus ka sinu elus ja tulemustes . kui sind huvitab , kuidas selle plaadi kuulamisest maksimaalselt kasu saada , siis soovitan järgmist kui sa kuulad mind , siis palun mõtle , millised tööriistad , on need üks või mitu , võiksid olla sellised , mille senisest paremini kasutuselevõtt aitab sul teha pikimaid samme oma sihtide suunas . nüüd aga iga tööriista juurde eraldi .